Rondjes. Nee, die gaan uit. Langs nu, het is gaan over, denk ik, mijn gingen zo goed. Langs Jangrik. Nee, die gaan uit. Kijk, wie die maar. Teure zoeken, ik had me geen dus. Zonder bedenken ook. Мынандай аяз көргөн жокмун осы убакытка чейин мынандай аяз көргөн жокмун. Кашып бара жаткан ак бөгөн каткапты. Жылы кийиндер эй. Мине бүгүн 2021 1 айдын 6-сы күнү бүгүн. Мине жан сүгүрүптү. Кой каткап суктан. Мынеки көрүңүз мына. Тұрған орында қатып қалған ғой. О, мынаны қараңдар, Алматы. Табақ соқыс. Түндегі аязды қараңдар. О, екі ит қатып қалған. Оған жерде. Не деген аяз. Оған үстіне тышқан ба, бірден кемен кеген жоғалып қалды. Оған үш жан керек. Не деген аяз. Эки видимо. Төөлөшүүгө ыкпал мекен өзү. Сондай бирдеңе жок. Мындай аяз көргөн жокмун осы убакытка чейин. Мындай аяз көргөн жокмун. Кашып бара жаткан ак бөгөн каткапты. Жылы кийиндер эй.